Sangsatai sakantikon rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video an·ching ia video North Koreani niamrangko niangna gita am·enga. Kim Jong Un saksa North Koreani president ong·a. Gipinba president ong·na gita man·ja. Governmentba bian ong·aia. Armyrangko control ka·enggipaba bian ong·aia. Niam tarigipaba bian ong·aia. Niamko pe·gipaba bian ong·aia. Name dake niatgenchim ong·ode mo. Uni gimin ia North Koreaora mai dakgipa niamrang dongachim, an·ching bang·a bang·gija ming 15rang dongako anga chanchie angni list ka·anio. Beben ming 15rangde batgen, asong ge·sajokona mo niamrangde, indiba anga ming 15rangko na·simangna ia video ra·bara. Skanggipa niamko niatgenchim ong·ode, gipin a·songni gitrangkoba knatna man·pajana North Korea a·songrangde. Gipin a·songrangni filmrangkoba nina man·pajana North Korea a·songrangde. Bilongen dukni ong·a ine chanchina gita man·aigen mo, agangenchim ong·ode. Maina an·ching Indiaode nibo, an·chingde mai Chinarangni filmkoba niate robo, badita bubble dakengachim an·ching Chinarang mangan, Indiarang bubble ong·engachim. Ine an·chingde filmkode nina gita man·aia. Russianikoba niataibo, Londonni, je a·songnikoba an·chingde niatna gita man·aia, indiba ia North Koreaode indakgipa niam dongjachim. Uamangde gipin a·songni gitrangkode, filmrangkode nina gita man·pajachim. Uandake gnigipa niatgenchim ong·ode international call is crime na. International call agangenchim ong·ode gipin a·songchina call ka·na ba kanti ka·narang man·pajana ia North Korea a·songni manderangde. Gittamgipao niatgenchim ong·ode disloyalty to the leader. Ianode dilgiparangna bamjagenchim ong·ode uamangde so·otanikon dakaia mo. Dilgiparangna bamjagenchim ong·ode uamangde so·otanikon dakaia. Brigipao niatgenchim ong·ode only government approved haircut na. Bilongen an·chingde dakpile baiba rokangbo an·chingde kniko, kochi rongeba robo an·chingde, roeba donbo an·chingde Indiaode me·asarangba mo. Mamungkoba aganani dongja governmentni gitade, indiba ia North Koreao a·songo niatgenchim ong·ode kni rokani kangkangan governmentni approve ka·jaskalde, nakba style ratna gita man·jana, dingtang dingtang style ratna gita man·jana, North Korea a·songo niatgenchim ong·ode. Bilongen dukni ong·a daning mo. Permission to live in the national capital, agangenchim ong·ode. Jekon agangenchim ong·ode, an·ching nina niatgenchim ong·ode nikna gita man·a. An·ching India a·songni capitalara New Delhi ba mo. Da·ode uandake capital ong·gipa a·songo ba, capital ong·gipa songo rona gitade governmentni permissionko nangana. An·ching da·alo Meghalayani capitalara mai Shillong. Shillongona iangna an·ching governmentni permissionko nangama? Nangja, nanga ong·genchim ong·ode matric pass ka·mano, class 12 pass ka·mano, BA pass ka·mano, an·ching post graduate poraina gitaba ong·ja man·a. Ua hajira ka·e rona gitaba an·chingde re·angna gita man·a, Shillongchina, Guwahatichina ba, capitalrangona. Indiba ia North Koreaode governmentni permissionko man·jaskalde, indakgiparangchina re·angna gita man·jana, songadamni manderangde. Bilongen dukni ong·a daning mo. Dokgipa niamko niatgenchim ong·ode studentrangba, je skulo an·tangtang skulo re·angachim ua studentrangara mai dakana, ia asongchakani aro lekka donchake seani uarangnaba uamangde tangka gamna gita nangana ia North Koreaode. An·chingde fees mangmang gamna gita nangaia, salanti re·emna, re·ao cha·ani ringani sa tangkakode nangaia, indiba an·chingde skul asongchakani aro lekka sechakna deskrangni gimin an·chingde tangka gamna gita nangja. Indiba ia North Koreaode gamna gita nangana studentrangba. Bilongen mande mandika nokmo. Feesba gamna nanga, asongchakani chairrangni, tablerangni gitaba gamna gita nangenchim ong·ode bilongen mande mandikani ong·gen iade mo. Bible is banned in North Korea. Bibleba dongjana, an·chingni Christianrangni Bible mongsongbatede bisong toromni, bisongba torom ge·sa saksan manina gita man·a. An·chingo gita dake freedom of religion ong·ja. An·chingode jekoba manibo mo, Christian ong·genchim ong·oba dingtang dingtang Christianrang bang·a. Aro Hindurangba donga, Muslimrang donga, mo dingtang dingtang je toromko an·chingde manina sika an·chingde da·dipete manina gita man·enga. No iPhone or laptop inemna sea, indiba mongsongbatede mobilekode jakkalnade on·srangjade ong·jakon anga chanchia. Indiba iano mobile ong·genchim ong·oba, internet connectionrang ong·genchim ong·oba ia song gipin a·songrangni nangai nangjakode nina gita man·jakon. Internet manderangni talatani gitade internetkoba bisong name dake jakkalnade on·jakon. Kaman ong·ede mo, an·ching gitade ska gitade jakkalna gita man·jakon. Saoba mongsongbatba manderangsa mongsongbatede jakkalna gita man·akon ino internetkoba. Aro laptoprangkoba jakkalna gita man·jana. Aiao, bilongen muskil ong·gen iade mo. Aro niatgenchim ong·ode ino calendarba dingtang, an·chingni calendar gitade ong·ja, uamangni calendarde. Aro unbaksana niatgenchim ong·ode, one leaders and all to vote inemna sea. Electionde ong·ade ong·ana. Mai namgni ia election ong·ani. An·ching ong·ode constituency ge·son MLA 10-rang, 778-rang MLA chakata. An·chingde namnikatangtangna puatna man·aia, voteko on·atna gita man·aia. Indiba inode saksa mangmangsan uan Kim Jong Un dakgipa mangmangsan ong·aia. Electionko on·genchim ong·oba ia North Korea a·songchim. Election ong·ani gaman gamchatja mo. Joljol na·a u·ipin kaplaiba maina election ong·ate rosana gitchi gitchi sranggen nok. Bilongen mande mandika daning, leaderrangkoba namakon choose ka·na gita man·ja North Korea a·songo niatgenchim ong·ode ripengrang. Power cut every night. Aiao, walantin currentkoba off ka·aiana. An·ching ong·ode current off ka·ode bilongen ka·o nanga, maina an·chingde basakobade TV nigiparang wal 12 baji ong·pile niaia. Wal kaprangkoba an·chingde 2 baji ong·engbo, 3 baji ong·engbo niate roaia. Aro mobile charge ka·na nangchila, aro an·chingde andal mindak dakjokode current so·rongani andal mindak dakjokode bilongen neng·nikani ong·a, indiba North Koreaode power cut inemna agana, lightkoba walo walode off ka·aiana. Aro niatgenchim ong·ode Military job is important. Aiao, bilongen ia mande maidake agangen ka·telna nanga iana, ia. Police, army-rangkode bisonde knaptelna nanga iana. Me·chik ong·oba, me·asa ong·oba, jensalo army ka·ani bilsi sokbaengaha ine chanchibo, uro bisonde army ka·chi naptelna nanga iana. Iade compulsory sana. An·chingni poraimitangrango English subject-rangko ra·a gita dake compulsory ra·telna nanga iana, ka·telna nanga iana. Ia military-kode mo, bisongde. Strict rule for tourist, ia an·ching ia niatgenchimode dingtang dingtang manderang North Korea-china re·angemina uamangni gimin talatanirangko nikna gita man·a. Indiba bilongen strict ong·ana niam. Ge·prak photo ka·nan uamangde, re·anggenchim ong·ba, North Korea-china re·anggenchim ong·omangba, songreanggenchim ong·ba, ge·prak photo ka·nan, changprak mangmang photo ka·na mangmangan. Ianora photo ka·na man·genma man·jawa iano, je mande North Korea a·songko nidilna gita re·dilengachim ua mande sing·jringna gita nanga iana. An·chingde je a·songchiba re·angbo free, an·chingde visa tarina nanga, passport tarina nanga, uni ja·man an·chingde songreangbo je a·songchiba, India a·songni mandede re·angna gita man·aia. An·chingde je a·songchina an·chingde roramna namnikengachim, roramange nina sikengachim, je ba·sibalaba an·chingde, jechiba an·chingde roramangemna re·bapilna gita man·a. Indiba ia North Korea a·songchimode mamung dakeba North Korea a·songoni ong·katnan man·jana. North Korea a·songko dike jail-o chipchange dona dakaigenmo, niatgenchim ong·ode. Bilongen duknide katta iade mo, ong·ode. Ian bon·kame anga na·simangna aganatna sikenga. Chanchichipe, anga maikoba dosiko daka ong·genchim, maikoba namgijako ka·a ong·genchim ong·ode, angni ma·bitchi pabitekoba jail-o chipkugenna, aro angni degiparangko makon punishment on·kuana bisongode. Aiao. An·chingode anga mande so·ota ong·omangba, angni ma·bitchi pabitekode mamung dakeba jail-o chipjawa. Mamung dakeba jail-o chipjawa mo. An·chingode India a·songode. Aro angni degiparangkode ramramde punishment-ba on·jawa, angni mande so·otani giminde. Indiba ia North Korea a·songni gita niatgenchim ong·ode, anga maikoba daka ong·genchim ong·ode, dosi donggenchim ong·ode, dal·ako mo agangenchim ong·ode. Iako dakgenchim ong·ode, haida mande so·otnaba gnang, sakoba su·naba gnang, doknaba gnang mo. Ian dakgipa kamko ka·genchim ong·ode, angni ma·bitchi pabiterangkoba chipkugenna. Angni degiparangko punishment on·kugenna. Bilongen skor mani songaia iade niamrangan mo. Uni gimin ia North Korea a·songni gimin niatgenchim ong·ode, bang·a bilongen, ian dake bilongen an·ching Indiani niamko niatgenchim ong·ode, bilongen rakbegipa niamrang mo. Pil·sa gita niatode namade nama, namjade ong·jaia, ia North Koreani niamrangba. Indiba maiba dake chanchiatode bilongen dongtojawa, rotojawa gita nikata mo ripengrang. Uni gimin na·simangara North Koreani gimin ia video-ra maiko ma·sia comment ka·e na·simang.